Apabila geutanyoe na tamiliki peunyakét até, nyoe jiôh deungon malaikat rahmat. Peunyakét até jai, Abu. Salah satunya sombong. Sombong nyang peurtama that lakukan adalah Iblih laknatullah. Keutika Allah neuciptakan Nabi Allah Adam, Allah neukheun dalam Al-Qur'an, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Wahai para malaikat dan jin, lôn neuk jadikan khalifah di ateueh rhueng donya. Kiban peundapat gata? "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha?" Apa perlunya, ya Allah, Engkau ciptakan khalifah di ateueh rhueng donya? "Wa nahnu nusabbihu," sedangkan kamoe nyoe, ya Allah, selalu tasbih memuji-Mu. Sedangkan manusia akan membuat kemungkaran, kerusakan, dan menumpahkan darah di ateueh rhueng donya. Neujaweueb lé Allah, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Lôn leubeh muphom bak barang nyang hana gata teupeue. Singkat riwayat tapeugah, neuutus sidroe malaikat untuk jak cok peuet boh unsur, ié, angén, apui, tanoh. Seuteulah jeuet Nabi Allah Adam keu manusia, Allah neupeurintahkan bak jin dan malaikat, "Usjud li Adam." Sujud lé gata keu Nabi Allah Adam. Fasajadu, maka sujud bak watée nyan para malaikat. Illa Iblis, keucuali Iblih nyang hana tem sujud. Neutanyong lé Allah, "Ma mana'aka an tasjuda li Adam?" Peue peunyeubab gata hana tem sujud keu Nabi Allah Adam? Peue nyang hebat that gata? Jijaweueb lé Iblih, "Ana khairum minhu." Lôn leubeh gét daripada Adam. Bahasa peugah droe leubeh gét daripada ureuëng laén, nyoe bahasa Iblih. Pakon sombong Iblih? Karena Iblih Allah jadikan daripada apui, sedangkan Nabi Allah Adam daripada tanah. Unsur api lebih baik daripada unsur tanah. Sehingga Allah murka kepada Iblih. "Ihbitu," kata Allah, "teubiet dalam syurga Lôn." Neuusé dari syurga. Meuteumé-meuteumé Iblih ka lheueh tamong dalam syurga. Tapi taát-taát geutanyoe uroe nyoe haba, ka lom teuntée tamong dalam syurga. Sigohlom teubiet Iblih dari syurga, Iblih kheun bak Allah, "Ya Allah, anzirni ila yaumi yub'atsun." Ya Allah, neupeupanyang umu lôn sampoe akhé masa. Geutanyong lé Allah, "Hai Iblih, keupeue kupanyang that umu ho ka neuba?" "Ya Allah, gara-gara Adam lôn neumurka, gara-gara Adam lôn neupeuteubiet dalam syurga, gara-gara Adam lôn jeuet keu asoe neuraka. Mulai detik nyoe, mulai saát nyoe, lôn akan lôn goda Adam, lôn goda aneuëk-aneuëk Adam, lôn goda cucoe-cucoe Adam, supaya nyak na ngon lôn singoh dalam neuraka." Nyoe siap-siap. Iblih udeb di ateueh rhueng donya hana buet laén. Bahkan tanyoe teungeut Iblih jaga seulalu menggoda geutanyoe manusia. Tanyoe that jai buet teuh. Tajak u blang buet tanyoe, tajak u glé buet tanyoe, tajak u lampôh buet tanyoe, mandum buet tanyoe. Tapi Iblih saboh sagai, igoda-goda tanyoe aneuëk Adam. Kadang-kadang watée taneuk jak meunasah bunoe jisa lé Iblih. Bék kajak, ujeuen. Eunteuk rhot lom raya lom, bék kajak ka éh lé keudroe. Nyan that lé Iblih. Talawan siat ranyan, teutap tajak, ureuëng agam pakai peci, cok jakrong, inong cok halkum, beurangkat keunoe meunasah. Ka neujak, peue ka ipiyôh? Galau kamoe. Jisah lom lé Iblih. Ka kajak, ka kajak, tapi saat teuk mantong. Kapreh lé. Talawan siat ranyan. Meunyoe ka tajak, jak bak awai. Sehingga ka trok tanyoe keunoe meunasah. Peue ka ipiyôh? Hana. Jisah lom lé Iblih. Bék awai that katamong, that teuk that katamong. Teutap nyoe talawan dan tatamong bak awai. Oleh nyan, ka taseumayang. Peue ka ipiyôh? Sebab ka taseumayang, galau. Jisah lom lé Iblih. Bék khusyuk-khusyuk that, ka meuhayat lagée keudroe. Talawan siat ranyan, teutap talawan. Lheueh taseumayang, ka geupeumuman dan na geupeugah bunoe, nyoe na tim safari dari Iskat. Isah lom lé Iblih. Ka woe nyoe keudeh, sabab na tim safari, basi jagu keupeunteuk. Nyan isah lé Iblih. Teutap cit neulawan. Neulawan dan neulawan, sehingga ka lôn dan lôn di sinoe. Peue ka ipiyôh? Galau. Jisah lom lé Iblih. Aneuk miet peugah haba malam nyoe. Nyoe beutôi aneuk miet, kawén pih galak, meuah kon promosi. Teutap cit neulawan, adak aneuk miet teutap cit lôn deungoe. Soe teuoh kadang na hikmah nyang disampaikan. Ka tawoe uroe nyoe, ka tawoe malam nyoe rumoh droe maséng-maséng. Peue ka ipiôh? Galom nyoe nyang paleng rayeuk. Teungoh-teungoh tawoe, deuh takalon ureuëng nyang hana jak u meunasah, jisah lam pikeran teuh, "Nyan ban buet i watée malam puasa, kon u meunasah ijak seumayang taraweh, kon lagée lôn. Kon lagée lôn." Geutanyoe meurasa droe teuh leubeh hebat daripada ureuëng laén. Nyoe adalah perangkap iblis nyang sangat luar biasa. Tapike cukup jai keu amal ibadah nyang geutanyoe lakukan. Teunyata geutanyoe tertipu, terpedaya, terpana dengan godaan iblis laknatullah yang sangat luar biasa. Nyan nyang pertama, sombong dengan sesama manusia. Nyang keudua, ladôm ureuëng sombong ngon Allah Taala. Watée geukheun lé Teungku Imum inan meunasah, "La ilaha illallah," geudeungoe lé ureuëng nyan, "La ilah." Hana geupreh doá meubacut. Tatanyong bak ureuëng teubiet nyan, "Pakon neuteubiet Teungku hana neumeudoá?" "Kon hana lôn meudoá, Teungku. Ka hék lôn meudoá, tapi Allah hantom peureunah geukabul doá lôn." Hai mi, hai abu, kon Allah hantom peureunah geukabul doá droeneuh. Kadang doá droeneuh nyang ka keulewatan that. Kadang neumeudoá bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi," neubi, "Ya Allah, lôn beukaya ijo." Han geubi kaya ijo, ék kaya-kaya kuneng ka jeuet. Asai ka na mupu bajeuh watée uroe. Teuingat lôn dalam saboh riwayat. Dalam saboh riwayat, sidroe aneuk muda nyang beunama si Amir. Na sama na? Meunyoe na pinjam, ya. Si Amir ureuëng ubeuet itam kleng klet klat. Watée lheueh uroe bak kaca teukeujot, nyan ban hi si Amir. Galak keu sidroe aneuk dara nyang beunama si Fatimah. Si Fatimah ureuëng cantik, anggun, ayu, ôk meuiku guda, badan lagée biola. Bi lôn kalon malam nyoe hana nyang hi si Fatimah. Hi si Amir ramé. Si Fatimah aneuk yatim. Ka pastilah mak jih janda. Nan mak jih Bunda Zubaidah. Karena si Amir cukup brat that galak keu si Fatimah, bak saboh uroe ijak bak gurée. Trok bak gurée peugah, "Gurée, ilôn cukup brat that-that galak lôn keu si Fatimah. Na cocok, Gurée?" "Cocok, Amir. Lagée pineung teuplah lhée. Sineuk lam héb, dua neuk lam abée." "Beutôi, Gurée hai, bèk peugah kon-kon. Beutôi ka, Amir." "Man kiban cara, Gurée?" "Na cara bak lôn, Amir. Meunyoe beutôi that-that ikah galak keu si Fatimah, ka beudôh hai Amir, poh 2 malam ka seumayang tahajud dua rakaat, lheueh nyan ka meudoá bak Allah." "Oh, gét meunan, Gurée. Padum malam, Gurée?" "7 malam." Poh 2 malam, ibeudôh si Amir. Lheueh seumayang tahajud meudoá. "Ya Allah, ya Rabbi, apabila si Fatimah nyan jodoh gob, neubalek, ya Allah, jih beujeuet keu jodoh lôn. Ya Allah, ya Tuhan lôn, apabila si Fatimah nyan peundampéng gob, neubalek, ya Allah, jih beujeuet keu peundampéng lôn. Ya Allah, ya Tuhanku Rabbon, apabila si Fatimah nyan ka neutakdi keu gob, neubalek, ya Allah, jih beuneutakdi keu lôn, ya Allah." 7 malam doa lé si Amir. Óh ka trok 7 malam, ijak lom bak gurée. "Gurée, nyoe peue nyang droeneuh yue ka lheueh lôn lakukan." "Meunyoe ka lheueh, hai Amir, singoh beungoh poh 7 beungoh gata jak bak rumoh si Fatimah, tajak ungkapkan peue nyang gata rasakan." "Oh, gét nyoe meunan, Gurée." Malam nyan hana iéh si Amir, takot han jaga ibeungoh. Ineuk nonton bola hana trok siaran. Ineuk maén HP hana sinyal. Ka kheueh meujaga si Amir, teutap meujaga. Sampai poh 6 imanoe-manoe, isôk pakaian nyang gleh, poh 7 paih ka trok bak rumoh Bunda Zubaidah, bak rumoh si Fatimah. Tok-tok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Leupie ya dada si Amir. Sang nyoe si Fatimah teuka kali. Ban buka pintoe, teunyata ka mak Bunda Zubaidah. Geutanyong lé Bunda Zubaidah, Hai Amir, peubuet keunoe beungoh-beungoh. Ilôn hana peuék pineung bak kah beungoh nyoe. Bunda, nyoe kon masalah ék pineung, tapi nyoe masalah peurasaan nyang ka trép lôn tuan dambakan. Putra tujuan kah, Amir, cit peugah. Tujuan lôn keunoe hai Bunda, lôn jak pot saboh bungong nyang ka trép mubée, harab lôn pangkai siumu donya. Ka peugah beujeulaih, bék hana jeulaih. Meunoe Bunda, tujuan dan maksud lôn keunoe adalah lôn jak lamar aneuk Bunda si Fatimah. Tahu Bunda Zubaidah. Amir ka peugah, ka lamar aneuk lôn si Fatimah? Nyoe Bunda. Tiba-tiba Bunda Zubaidah ro ie mata. Itanyong lé si Amir, "Bunda, pakon neuklik?" Hana neujaweueb. Itanyong nyang keudua, "Bunda, pakon neuklik?" "Amir, dumna ka peujuangan gata keu aneuk lôn, hai Amir?" "Bunda, lôn meudoa bak Allah tujoh malam meuturot-turot lheueh lôn seumayang tahajud, si Fatimah nyan beujeuet keu jodoh lôn." "Amir, gata tujoh malam tameudoa?" "Nyoe, Bunda." "Amir, beuna gata teupeue, hai Amir, ilôn seulama janda keu 5 thon, 4 thon lôn meudoa bak Allah, gata beujeuet keu linto lôn, hai Amir." Si Amir teukeujot. Nyoe nyang ka beurah. Si Amir hana jaweueb sapeue uroe nyan, ibeudôh ijak lom bak gurée. "Gurée, peue, gurée, nyoe malaikat salah kirém doa." "Peue jeuet salah, Amir?" "Lôn tuju keu si Fatimah, pakon nyang kabulkan keu Bunda Zubaidah." "Amir, adak ngon Bunda Zubaidah ka jak laju." "Hai gurée, janda nyan, 5 thon ka janda." "Amir, adak janda ka jak." "Man meunoe mantong gurée, droeneuh ngon Bunda Zubaidah, lôn ngon si Fatimah." "Mir, bék peugah keu-keu, beungéh Ibu Kartini di rumoh." Ka kheueh si Amir patéh haba gurée jak bak rumoh Bunda Zubaidah lom. Jipeugah, "Bunda, ilôn siap dan beuseudia jeuet keu linto droeneuh." Lapang dada Bunda Zubaidah teubiet lam dada. Ka kheueh peugöt lah peusiapan, singkat riwayat tapeugah. Si Amir pun ka jak mita mahar-mahar. Tiba-tiba teujadi hal nyang tidak diinginkan teuhadap Bunda Zubaidah. Bunda Zubaidah mupok keucelakaan dan berpulang ke rahmatullah. Trok ureuëng jak ba kabar duka bak si Amir. "Amir, Bunda Zubaidah ka hana lé, ka geuwoe bak Allah." Iteubiet su bak babah si Amir. Alhamdulillah. Wa inna lillah. Alhamdulillah, si Amir na keuseumpatan keudua untuk mendapatkan si Fatimah. Inna lillah, si Amir berduka atas kematiannya Bunda Zubaidah. Peu kheueh Bunda Zubaidah Allah peukeucewa? Hana. Bunda Zubaidah Allah gantoe nyang leubeh gét dalam syurga, yaitu deungon budia dara. Sehingga musyawarah lah keuluwarga bak watée nyan, nyoe peusiapan ka na, si Amir ka hana lé pasangan, peu kheueh tapeukawen keudeh si Amir ngon Fatimah. Kheun keuluwarga, hom tatanyong bak droe si Amir. Beudôh jak keuluwarga tanyong bak si Amir. "Amir, nyoe kon ka kateupeue Bunda Zubaidah hana lé?" "Lôn teupeue." "Tameukawen keudeh kah ngon Fatimah?" "Hom hai, hana laén ka keu jeuet." Sehingga si Amir pun meukawen deungon si Fatimah. Peue nyang taneuk cok intisari dari ceurita nyan? Setiap doa nyang geutanyoe tadahkan, doa nyan han akan sia-sia, Bapak Ibu sekalian. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Neuduek 5 menit. Lôn ayo udah. Nyan nyang pertama. Nyang keudua, han trok malaikat rahmat keupada ureuëng-ureuëng nyang mengamalkan ilmu sihir. Nyoe nyang na peulara-peulara jin ka jipeuleueh. Neupeulara leumo mantong, neupeulara kaméng, uroe raya puasa ngon uroe raya haji. Meuhai yue. Hai teungku, keupeue na peugah sihé-sihé malam puasa? Payah tapeugah mi, payah tapeugah abu. Kareuna neupeugah lé Rasul, malam puasa teuhah 300 boh pintoe rahmat. Ureuëng nyang mengamalkan ilmu sihé, meusaboh han meuko. Pane sihé dah teungku? Sihé nyan na abu. Sihé kon yoh masa Nabi Muhammad, yoh masa Nabi Musa kon ka na sihé. Bahkan disebutkan dalam kitab Tafsir Jalalain jilid keupeuet tentang asbabun nuzul surat An-Nas dan Al-Falaq, Nabi geutanyoe Nabi Allah Muhammad pernah disihé. Soe sihé? Nyang sihé Lubaid bin A'sam. Cukup hayeue sihé Lubaid bak watée nyan. Ijak Yahudi meurumpok ngon Lubaid. "Lubaid, na hayeue sihé gata?" "Ubé nyang ka, kalon na lawan." "Meunyoe hayeue sihé gata, hai Lubaid, coba kamu sihirkan Muhammad. Kalau berhasil, akan aku bayar 10 dinar." "Oke, siap," kheun Lubaid. Ibeudôh Lubaid imeurumpok deungon lamiet Rasul. Icok ôk Nabi sudah nyoe. Icok sungut Nabi saboh, dan icok saboh beunda nyang rumiet jiuké lagée beuntuk tuboh manusia. Icok jarôm siblah nyoe, icom-com siblah pat, dan ipasoe dalam seuludang kurma nyang mantong bulat. Itiek lam mon Rasul. Sehingga sakét Nabi geutanyoe bak watée nyan, Abu Nyi sekalian, sithon. Dalam saboh riwayat, 6 buleuen. Beutanda sihé na. Nyang hana, nyan lôn peugah nyang hana lé. Nyang hana, kana ureuëng peugah akrobat idéh keudée, dan uroe peukan. Nyang jauh mari meurapat, nyang dekat mari, nyang jauh mari mendekat, nyang dekat mari meurapat. Nyan, peugah nyoe beunda nyoe akan lôn ubah menjadi sebuah kaméng. Bajai mantra. Hei sawan ijo, sawan kuneng, sawan nyoe main lagée tupang meuria. Kon kun hu keudée meurudu keudée peudada. Hei céng ini, céng ini, céng kuta raja. Boh pruet kalon tah, keumudian kalon teuh, cupo roh itu gunteung kalon saga. Pa. Nyan aku pré. Aneuk nok hanjeuet kaméng. Nyan aku pré. Brok keu pajaroe teuh, aneuk nok hanjeuet kaméng. Nyan hana. Tapi meunyoe sihé, teutap na. Sehingga sakét Nabi geutanyoe bak watée nyan, Abu, sithon. Ubé na tabib dan doktor tidak mampu mengobatinya. Sehingga perintah Allah bak dua droe malaikat, "Hai malaikat, treun jak peuubat keukaséh lôn." Geutreun dua droe malaikat, sidroe duek bak ulée, sidroe duek bak gaki. Malaikat nyang duek bak ulée geutanyong bak malaikat nyang duek bak gaki, "Hai malik nyang na bak gaki, pakon keukaséh Allah nyoe?" Geujaweueb lé malaikat nyang na bak gaki, "Nabi Muhammad disihir." Soe sihir? Lubaid bin A'sam. Watée lôn baca atra nyan meunan, Abu, lôn garéh biet ngon geuntée. Peue neugaréh? Lôn cok keusimpulan inan beu. Sihé na, tapi soe sihé nyan hana meusoe. Nyan meunyoe na nyang peugah, nyang peukeunong droeneuh simpulan dan sijih, nyan hanjeuet padé. Nyan Iblih mandum. Tukang peupeucah beulah geutanyoe manusia. Jeuet neupatéh, soe peugah? Malaikat nyang duek bak gaki nyang peugah. Na neujak kah? Bi ka daheuet, na neujak? Na tu'oh jaroe ka. Ka daheuet bukan deungoe. Ya, meunyoe hana neujak, nyan hanjeuet patéh. Ya. Geupeugah lé malaikat nyang duek bak gaki, Muhammad disihir oleh Lubaid bin A'sam dan na jimeusyarat itiek lam mon Rasul, geupeugah. Geubeudôh bak watée nyan lhée droe sahabat, Umar, Ali, dan Ammar bin Yasir. Geutreun dalam mon, teunyata dalam mon na sineuk aneuk batée. Bak aneuk batée nyan na meuikat sikrek taloe. Bak ujong taloe nyan na saboh beunda. Neucok beunda nyan lé lhée droe sahabat neupeuék watée. Ban neukalon, sukut Rasul ka jiikat-ikat deungon ôk siblah pat, dan beunda nyang leumiek ka jicop-cop ngon jarôm siblah pat. Teunyata nyoe peunyeubab sakét Nabi geutanyoe. Sehingga peurintah Allah bak malaikat, "Hai malaikat, yue baca bak keukaséh lôn dua boh surat nyang jumlah ayat jih 11 boh ayat, yaitu Qul A'udzu Birabbil Falaq dan Qul A'udzu Birabbin Nas." Neubaca lé Rasul, "Qul a'udzu birabbil falaq," mangat teuntang ulée, dan sampai habéh "Qul a'udzu birabbin nas," dan sembuh lagée seudia kala Nabi geutanyoe. Nyoe nyang peureulée na amalkan lheueh seumayang. Bék na pike, nabi-nabi nyang keunong sihé, keuneuk peurunoe tanyoe bangai. Bék na pike nabi keunong sihé, keuneuk peurunoe tanyoe. Ya. Bék neukheun pajan nyang galak nyoe. Meunyoe neukheun pajan nyang galak nyoe, kon teubloe, meucacut. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dua boh poin nyang ka lheueh lôn tuan utarakan. Mari sama-sama geutanyoe introspeksi diri. Yoh mantong nyawöng Allah peusinggah. Sombong nyang na dalam dada ka jeuet tabina. Sihé nyang ka lheueh taamalkan ka jeuet takeubah. Supaya nyak na arti, nyak na makna amal ibadah nyang geutanyoe lakukan sibuleuen peunoh dan jeuet keu peulita dan keu geutanyoe dari kubu sampoe óh akhé singoh. Geupeusan lé nèk geutanyoe dalam saboh pantôn, "Alah hai ujeuen bék ka troh dilée, Sibijéh padé gohlom lôn pula. Alah hai tuboh bék maté dilée, seumbahyang limong gohlom lôn kaba. Seupôt-seupôt óh malam jula, takot-takot óh maté suwa. Leubeh lom takot di dalam buruk, hana soe tulông meulainkan siksa. Keumang seulanga turoh bak tangke, keumang padé óh watée seunja. Udeb lam donya bék laloe.